Phaidi hinkhe tongte tongte kaisa kothoma salaino. Kothoma wngkha nijini future ni baigono nijino swnamtai. Tai o kothoma wngkha kana bahai khe him, goja bahai khe him ni kothoma. Yomraj borok kwnwi kaham khe register check khlai nailaikha muisurokni kapalni swijakno. Tai khoroksa selerchani khatano puila philjakha. Tai selercha no naisigwi naimani ekdom bigra khangra wngwi tongkha. Tai Yomraja kaham khe kaisomwi nainaikha. Tai Yomraj no swngkha, "Nwng tamo bo ta porjonto no bigra khangra wngwi tongkho, nwng bono ta porjonto no tamo mungsa phano gothorwi riya wng?" hwnwi swngkha. Hai hwnwi swngkha hwnkhe no bo agi tei kaisa thangnai jonmo naphuru bo onek borok kaham buino help khlaio, buino aswk theka betheka chubao, agi borok kaham tongmani, agi thanai je achai phuru bo khlai langmani aboni phol bo tabuk manthai tongo. Nwng bono jeskhe phano bono bini phol pholirwi rwgra di hwnwi nai Yomraja Yomrajno sakha. Tai bo jeskhe phano pholi rwna bagwi chesta ma khaisinai. Bo tam khlaikha hwnmale lamao khe bo kaisa rangchak bodol khiklai rwkha pho. Rangchak bodol khiklai rwmale tamo wngkha hwn kana bahai khe him hwnwi se himwi thangsiro. Maya no maya. Haphino Yomraja sai rohorma bai to bo to chesta ma khainai. Bo bahai khe naya wng, bono jeskhe phano na rwnai hwnwi nai chesta khaikani hwnkhe bo duglamo khe khasi rangchak bodol rwi rwkha bo. Jeskhe phano bono ma rwnani bagwi. Aphuru khe tamo wngkha hwn, a munsusa goja bahai khe hi hwnwi se kongwi se lai thangkha pho. Aphuru khe maya no maya bini chesta paibai soka, haphino yang Yomraja to bono jesa phano rwna nangnai nangnai. Aphuru khe bo tam khaikha hwn, sak sak bachai phaiwi bono kaisa sonaisini rup nai phaikha, phainai bono kaisa saka, "Nwng o latha kaisa nadi, latha kaisa naui nwng je sana muchungmani, waisa pao khe waisa manai, tei waisa pao khe tei waisa manai, tei waisa pao khe tei waisa manai. Nwng tin bar pakogwi je sana muchungmani sanai nadi," hwnwi nai bono saka. Tai a selerchani bihik hwnkhe maktham tongo, maktham tongwi nai bo bor mankha hwnwi nai tongthokjakha, tai puila tamo sanai khe latha pakogwi abo belai chinta khlailaikha. Tei masa bihik sawano rangchak rwdi, rangchak sandi hinano, tei masa bihik sawano rang sandi hinano, tei masa bihik sawano kanmung chumung sandi hinano, chamung numung sandi hinano. Abo hai khe salaimang salaimang kok banglai kok banglaimano bo tension wng thangkha, tension wng thangwi bo a lathano pakojagwi thangkha, lwi wngkha hwnkhe hwnwi nai. Aphuru khe bini dehero bebakno lwi mang thangkha, tai uanajaklaikha ulo khe mo bahai khe hamlainai, ulo khe teisa borok baibilaikha, baibilainai o lwino swkangmano se nangsinai deherni hwnwi nai. Teisa pakogwi rwkha lwi kwmai thangbai di hwnwi pakogwi rwkha, tai bebak kwmai thangbai nijini deherni sudu se kwmai thangbai siri bini. Ulo khe nainai mole kwrwikha bini deherni sudu. Aphuru khe tamo wngkha hwnmale tei waisa paojaknai tongkho, hwnkhe ani lwi simi kaisa torok sidi hwnwi paogwi rwkha hwnkhe haino hai maya no maya. Tai phaidi chwng o kothomano tamo salaiwi chwng bahai khe swrwngmung man hwnkha hwnkhe obono chwng sinani nangnai, Jorano romnani nangnai, je kunu borokni phano sujuk, opportunity phainino phaio. Tai a opportunity no chwng kaham khe siniwi jorano siniwi romwi narwkma hwnkhe chwng future ni bagwi sajagwi tongna thanani aswk tuglak hinwi ma tongo. Tei aswk sawino norok jotono kaham tongdi, tini Happy Christmas, tai Ishwarni jarwi jotono kaham tongbaiwi, tai ani kothomano nai tongdi, naidi, nukdi, sidi, siya khe nwng bai khe jidiwi manai. Tai norok bo omo hai kheno Ishwar je sawi kwlang thangma hai kheno samung khlai phunukdi, nokni tongmungno bui nugwi sara duniyani bororok ma swrwngna twi. Aswk sawino Happy Christmas.